Saçlarınız o kadar hızlı uzayacak ki siz bile şaşıracaksınız. Aynı zamanda saçlarınız gür, parlak olurken beyaz saçlara da elveda diyeceksiniz. Şimdi hemen sırasıyla tüm malzemeler: karanfil, zencefil, keten tohumu, çörek otu, bir dal aloe vera, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, argan yağı, Hint yağı, benmari usulü eritin. Şöyle hemen süzüyoruz ve kullanıma hazır. Haftada 3 kere uygulayabilirsiniz. Detaylı videosunu diğer videolarımın arasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Türkan Yalavauston'dan saygılar, hoşça kalın.